Et yo tout le monde, c'est Lenny. On va faire un pack opening FIFA World Cup 2018. Continue. Pack opening du coup. Petit. On va commencer par 12 éléments. On va passer, parce que c'est de la res. Qu'est-ce que j'ai eu quoi? Hop là. Voilà. C'est parti les gars. Un rare. Allez. Allemand, attire. On va faire des créations d'équipe. Allez là. Moi, j'aime pas toujours avec vous. Allez là. Vas-y, 0 rare, 0 rare, 0 rare. La raison. J'ai 0 rare. Yes. C'est horreur. Oh, mon Dieu. C'est mis. 3 rares. Allez. C'est pas grave. La porte ici. Vers ici.
Voilà, donc je fais un but d'équipe. Renfort Europe. Tire de rien. Je la bâtis, ça fait quoi? Je peux pas la bâtir? C'est mes joueurs, je touche pas. Il est élégant. Allez. Allez les gars. Voilà, du coup soumettre. Soumettre dans l'équipe. Allez. Renfort Europe. Allez. Hein. C'est rare, ça soumet. Ça soumet, il fait des joueurs forts. Younes. Les gars, maintenant mon équipe elle ressemble à ça. Ter Stegen au gardien. Pavard. Défenseur central gauche. Kipem des défenseurs central 3. Pavard latéral droit. Kurzawa latéral gauche. Kanté milieu défensif gauche. Pogba milieu offensif. Laporte milieu offensif droit. Müller AD, BU, Batshuayi, Pedro AG. Bon les gars, ce sera tout pour cette vidéo.